Ar draws Cymru, mae straen sy'n gysylltiedig â gwaith, absenoldeb oherwydd salwch a phroblemau iechyd hirdymor yn effeithio ar filoedd o bobl, gan gostio amser ac adnoddau gwerthfawr i fusnesau. Ond gyda'r gefnogaeth gywir, gellir rheoli'r heriau hyn gan helpu gweithwyr a sefydliadau i ffynnu. Mae Cymru Iach ar Waith yn rhaglen genedlaethol dan arweiniad Iechyd Cyhoeddus Cymru. Rydym yn cefnogi cyflogwyr ledled Cymru i greu gweithleoedd iachach, hapusach a mwy cynhyrchiol trwy ganolbwyntio ar 3 maes allweddol. Amgylcheddau gwaith iach, hyrwyddo cyfathrebu, datblygiad, cydraddoldeb a chynaliadwyedd. Ffyrdd o fyw iach, gan gynnwys lles meddyliol, gweithgaredd corfforol a maith. Cefnogi gweithwyr ag anghenion iechyd, gan gynnwys rheoli cyflyrau cronig a dychwelyd i'r gwaith ar ôl salwch. Rydym yn ei gwneud hi'n syml i gyflogwyr gymryd camau gweithredu gyda'n dull mynediad, cwblhau ac ymgysylltu o roi cymorth am ddim. Mynediad at ein hadnoddau gwefan, gweminarau a theclynnau. I gyd ar gael am ddim. Cwblhau ein modiwlau e-ddysgu am ddim ar gyfer dysgu mwy manwl. A'n teclyn arolwg cyflogwyr i asesu eich gweithle a nodi meysydd i'w gwella. Ymgysylltu â'n gwasanaeth cymorth cynghorydd gweithle a'n rhaglen mentora cymheiriaid i gael canllawiau 1 i 1 wedi'u teilwra a chysylltu â sefydliadau eraill. Cymru Iach ar Waith. Cefnogi cyflogwyr i greu gweithle iach, gweithlu iach a busnes iach. Ewch i iacharwaith.cymru i ddechrau heddiw.